إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шун, мехо эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Овшанаькъан Адам. Адам, марша воагӀалва. Аллах. Беркате долда хьа укхаза хьавар. Дерригаш хоза. Адам, цхьацца хаттараш дар укхаза гулдаь, мехкахоша белгалдеча бакъахьа хеташ, хьалхара дӀаволалуш, парз ламаза тӀехьа тасбихь ешар мел болаш да аьнна, цу хаттара жоп дала. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Парз ламаз, вай дийнахьа бус деш долаш да пхи парз ламаз. ЖумӀат ламаз, рузба ламаз тӀехьа, цу парз ламазашта, рузба ламаза тӀехьа, ешаш йолча азкарашта юкъе, парз ламазашта тӀехьа ешаш йолча азкарашта юкъе йоагӀа Аятул-Курси. Аятул-Курси, дезагӀа долаш да аят да Къуръан чу, пайхамаро ма аллара, صلى الله عليه وسلم. Цун дозал дувцаш дукха хьадисаш даьхкад, иштта цхьацца хьадис доаладергда вай, хӀара хаттара. Абу Умамата дувцаш хьадис да, رضي الله عنه, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад аьнна: من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة. Аятул-Курси хӀара парз ламаза тӀехьа ешаш хинна волаш вола саг, لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. Из ялсмале дӀачувахарах духьале еш латташ цхьа хӀама ма дац цунна цхьа валар мара, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Единственное препятствие из я, из ялсмале дӀачувахарах, ялсмале дӀачувахарах духьале еш. Из валар мара дац аьнна. Имам ТӀабаранис фи аль-Кабир яхача жайна чу дийца хьадис да, цудухьа Аятул-Курси пхи парз ламаза тӀехьа, дийнахьа бус деш дола, жумӀат ламаз, рузбан тӀехьа, ешаш йолча азкарашта юкъе Аятул-Курси ешар суннат да, деза да. Ялсмале хьо вахийтарах бахьан да из, валар мара юкъе ца латташ. Аха, Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, тӀаккха цхьаькха дар, цхьавола саг оал из моттиг ца кхувдаш цхьан метте ламаз де доагӀа аьнна, цхьаволчар йоах, из моттиг кхувдаш ламаз дар дика да аьнна, пайхамаро аьннад аьнна, عليه الصلاة والسلام. ХӀанз из белгалде вайна, из моттиг кхувдаш ламаз дар дика да е ца кхувдаш цхьан метте де доагӀа аьнна, из белгал. Моттиг ца хувцаш, моттиг ца хувцаш, Ӏайха парз даьча метте суннат де йиш йолаш ва хьо, масала, дӀа, маьждига чу дукха нах бале, дӀа-хьа вала моттиг еце, Ӏайха парз даьча суннат хьаде йиш йолаш да, хӀана аьлча цига дехьа вувла, сехьа вувла, аьттув бац. А бакъда Ӏайха парз даьча метте суннат дар малагӀа да, Ӏайха парз даьча метте, цу парз ламазашта хьалха, тӀехьа деш дола раватибаш яхаш суннат ламазаш ма дий уж. Ӏайха парз даьча метте, суннат де хьо, из ратибат долаш дола ламаз де хьо воале, е дехьа ваьнна, е сехьа ваьнна, парз даьча ца а деш, дехьа ваьнна, сехьа ваьнна моттиг хувцар, из суннат дар да, из дезагӀа дар да. Нагахьа санна Ӏа из маьждига чу деш дале. Масала, саг маьждиге воде, саг маьждиге вахачул тӀехьагӀа парз ламаз цу маьждиге дий, парз ламаз цу маьждиге дий, цу парз ламаза тӀехьа еша езаш йола ший азкараш йийший, суннат, из ратибат ламаз цу маьждиге ца а деш, чу а вайя, ратибат цӀагӀа дар дезагӀа да, Даьла Элчано иштта даьд, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча из моттиг хувцара хьикмат цун малагӀа да аьлча, تكثيرا لمواضع السجود. Сужуд деш йола моттигаш дукха яр духьа да из. ХӀана аьлча Ӏа сужуд мел даь йола моттиг кхоана доагӀа долча къематдийнахьа хьона тешал дергдолаш я. Цудухьа цхьаннахьа Ӏа парз даьча метте сужуд даь хилча, е хер дехьа ваьнна, сехьа ваьнна Ӏа суннат ламаз даьча метте сужуд дича, сужуд даь моттигаш шиъ хул хьа, кхоана къематдийнахьа сужуд даь моттигаш хьона тешал дара, уж дукха яр духьа да из. Цудухьа, фу оал цох, парз ламаз Ӏа маьждиге дирий, хьай тӀехьа ламаза тӀехьа ешаш йола азкараш йийший, чу а вайя, суннат Ӏа цӀагӀа дой, дезагӀа дар из да хьона. Нагахьа санна цу маьждиге суннат, парз даь, суннат даь хьай ваха везаш вале, вахар ше ма дий, со ала гӀертар фуд, парз даьча метте, суннат де, дехьа вала, сехьа вала, моттиг хувцар дезагӀа да. Далил малагӀа да аьлча, имам Бухарис, Муслима дийца хьадис да, пайхамаро аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: «فصلوا أيها الناس في بيوتكم», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ва нах, шоай цӀагӀа ламаз делаш, аьннад пайхамаро. Цига дувцаш дар парз ламаз дац, парз ламаз маьждиге ма дой. Парз даьчул тӀехьагӀа суннат деш хилча, «فصلوا أيها الناس في بيوتكم», шоай цӀагӀа ламаз делаш, аьннад, فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Эггара дезагӀа долаш дола ламаз, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, саго ший цӀагӀа даь долаш дола ламаз да, парз мел доацар, аьнна. Парз маьждиге де деза. ДӀахо суннат де хьо воале, чувар дезагӀа да хьона. Парз цига даьд Ӏа, суннат цига даьд Ӏа. Из цӀагӀа дар бахьан малагӀа да аьлча, цӀагӀа дар бахьан малагӀа да аьлча, Пайхамаро аьнна хьадис да, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха: إذا قضى أحدكم صلاته في مسجده, шух саго парз дола ламаз маьждиге даьчул тӀехьагӀа, فليجعل لبيته نصيبا من صلاته. Ше цу маьждиге даь долаш долча парз ламазах дакъа дий, ший цӀен чудахьалда цо, аьннад Пайхамаро, ший цӀен чудахьалда цо. ХӀана аьлча, فإن الله جاعل من صلاته خيرا, цо даь долаш долча ламаза беркат да ший цӀагӀа чуденнарг ва из, Дала дика дергда цунна цох. Цудухьа парз ламаз, суннат ламаз маьждиге ца деш, парз маьждиге дирий, хьай тӀехьа ламаза тӀехьа азкараш йийший, хьай чу а вена Ӏа суннат дой, хьай цӀагӀа цу ламаза беркат чуденнарг ва хьо. Кашамашка мо, кашамаш дий, из мо хьона даьсса, Ӏибадатах цӀена долаш, ламазах цӀена долаш латта де йиш яц цӀа. Парз маьждиге ду Ӏа, суннат цӀагӀа ду Ӏа. Цудухьа хьона цох хьадоала маӀан фуд, тхьовра дийцача хьадисах, укх къамаьлах хьадоалаш дола маӀан фуд, парз даьча метте, суннат даь йолаш йола моттиге, ши моттиге, сужуд даь моттиг. Цудухьа кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу сужуд даь йолаш йола моттигаш тешал дергда. Цудухьа хьона цхьан метте парз дирий, цига суннат де дезац. Суннат да, дезагӀа дар фуд, дехьавалар, сехьавалар, е маьждиге хьо вале, парз маьждиге де, суннат ламаз де чувар. Из дезагӀа дар да. والله أعلم. Тхьовра Ӏа хьоадир из, тхьовра, насан, белха мошха вовш дӀаваха вижен исвая, суннат ламаз цу маьждиге хьадар дика хургда-кх? Да, да, хӀа. Чуваха аьттув бе. Чуваха аьттув мича хул де, парз суннат цига хьадергда цо. Вешта хьона маьждиге ламаз де ший чувоагӀаш вале цӀагӀа, дезагӀа да цунна. Да, да, хьо, Адам, баркал. Адам, тӀаккха цу ламаза хоттаденна, суннат долча Ӏамалех я-кх, тӀаккха вай мехка дешаш ма дий, махь оалаш, цу махьашка хьалха долаш кулгаш хьалъайдар. ХӀанз суннат хилар из белгалдий вайна? Кулгаш хьалъайдар, рукуӀе водача хана, рукуӀера юхавеча. Из ламаз дӀадехкача хана, хӀанз вай укх мехка мел волаш ва дийша саг. МоллагӀа тоабах из вале, накъшбанди вале, къадири вале, валлахӀи, вирд леладеш веце, вай мехка Ӏоешаш латташ йола программа из, из диъ махьал имам ШафиӀий мазхӀаб да из, имам ШафиӀий фикъхӀ из. Вай тӀаккха дӀа мел хаьттачо имам ШафиӀий мазхӀабах ва ма оалий, массанахьа цох валлахӀи разногласи йолаш мичад вайцига. ТӀаккха имам ШафиӀий мазхӀабах хилча, вай Ӏодешаш долаш долча махьалийтта доагӀаш да из, хаа ма хой из аьнна. Цул совгӀа, дӀа вай школе хьехаш йолаш йола программа тӀа цу тӀа латт из, хьаяь долаш да, цу жайнашта латт из, из ламаз кулгаш ийдарах лаьца. Цунгахь дена Ибн Ӏумара дийца хьадис да, رضي الله عنه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу Ибн Ӏумара йоах: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة. Ламаз дӀадехкача хана. Ламаз дӀадехкача хана, الله أكبر аьнна, Пайхамаро оалаш хезар сона йоах, бӀаргадайра сона йоах, فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه. ТӀаккха ламаз дӀадехкача хана Пайхамаро الله أكبر оалаш бӀаргадайра сона, ший ши кулг хьалъайдар цо, иштта ший баламашта духьал нийсдаллал аьнна, Ибн Ӏумара дувцаш хьадис да. وإذا كبر للركوع, тӀаккха дӀа ламаз Фатихьат дийша ваьнна, цун тӀа сурат дийша ваьлча, рукуӀ де Ӏоверзача хана, فعل مثله, тхьовра дӀадехкаш айдаьча беса, рукуӀе Ӏоводача хана Пайхамаро иштта кулгаш хьалъайдар йоах Ибн Ӏумара. وإذا قال سمع الله لمن حمده فعل مثله. سمع الله لمن حمده аьнна хьалъайлуча хана, иштта кулгаш хьалъайдар цо йоах Ибн Ӏумара. وقال ربنا ولك الحمد. ربنا ولك الحمد аьнна хьалнийсвенна ваьнначул тӀехьагӀа Пайхамаро аьлар: ولا يفعل ذلك حين يسجد ولا حين يرفع رأسه من السجود. Иштта кулгаш сужуд де Ӏоводача хана, сужудера хьалурагӀвоагӀача хана айдацар цо. Кхо моттиг я-кх уж: ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдари, рукуӀе Ӏоводача кулгаш айдари, рукуӀера سمع الله لمن حمده аьнна хьалверзача хана кулгаш айдари. Цхьаькха цхьа моттиг хьалхара ташаххуд дийшачул тӀехьагӀа, ши ташаххуд долаш да, вай къамо кхетадолаш, ши аттахьият дешаш долаш да ламаз дий, хьалхара аттахьият дийша ваьнна, кхоалагӀа дола ракаӀата хьалгӀоттача хана, иштта кулгаш хьалъайдар, из суннат долаш да. Цудухьа вай мехка масса болча наха Ӏодешаш долаш да, цу диъ махьал тӀа хьадоагӀаш да из, Ибн Ӏумара дийца хьадис да из, из сахьихь да из къамаьл, из кулгаш ийдар имам ШафиӀий мазхӀабагахь къаьстта хьона суннат долаш да, деза да. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, хьалха дӀайигӀача программе оаха хьоахадаьдар цхьацца суннат дола ламазаш. ТӀаккха укх программе Ӏа белгалдеш ловр сона истихарат оалаш дола ламаз. Из фу ламаз да, мишта доагӀа, из белгалде вайна. Истихарат ламаз, из фу ламаз да аьлча, саго цхьа хӀама де уйла йолаш хул саг, из хӀама дар дикагӀа да хьогӀ сона, е пайда боаб хьогӀ сона цунах, е зе даьд хьогӀ. Масала, саг дӀаяла гӀерт из, масала, саг йоалае воал из, цхьа базара ахча юкъе дилла, цхьа базар е гӀерт из. Шийна цунах пайда боаб, шийна цунах зе даьд, е цхьан наькъа новкъа водаш ва из, цхьаннахьа балха водаш ва из, дий хьона. Шийна цунах пайда боаб, зе даьд, иштта цхьа ши даг волаш. Дича бакъахьа да хьогӀ, ца дича бакъахьа да хьогӀ яхаш, ши даг волаш долча хӀама долча хана, из истихарат ламаз Даьлагара хьайна дикагӀдар Ӏа харжар, Даьлагара Ӏа дикадар хьайна дехар, из маӀан долаш ламаз да из. Из ламаз дар суннат долаш да. МоллагӀа хьанал долаш долча хӀамашкахьа, шарӀо хьанал даь долаш долча хӀамашкахьа истихарат ламаз, хьо ши даг волча метте из ламаз дар суннат да. Кхо ха мел йоацар. ДӀа Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьалаарабаьнна, хьалъайлаш йола ха я, цу хана из карахӀат долаш йола ханаш я, сигала юкъе хьона, завал йолча хана, делкъа ламаза ха хилалехь кӀеззига хьалха, сигала юкъе малх дӀаотташ йола ха я, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа кӀеззига ха яьлча, маьркӀажа ламаза ха хуле яхаш йолаш йола ха, из малх Ӏолохлаш латташ йола ха я, уж кхо ха карахӀат долаш йола ханаш я, уж кхо ха мел йоацар, дийнахьа дой, бус дой, из ламаз, хьо ши даг волча метте истихарат ламаз дар суннат долаш да. Из ламаз ши ракаӀат ламаз да. Ши ракаӀат даь даьнначул тӀехьагӀа, хьайна нагахьа санна хой, Ӏарбий Ӏаьдалах да, да, из пайхамара ларах хьадоагӀаш дола дуӀа дезагӀа да, Элчан ларах хьадоагӀаш дола дуӀа дезагӀа да, вешта из ца хой хьона, со своих слов оалий цох, дий хьона, гӀалгӀай Ӏаьдалах де мегаргдолаш да из. Ну, да, крепость мусульманина, уж дуӀаш тӀадолаш дола жайнаш ма дий вайна, цу тӀа доагӀа из дуӀа, дий хьона, из Ӏомадича, цкъа даь дуташ мичад из ламаз сага вахача хана дукха нийса ма лой уж мо дола хӀамаш, из дуӀа саго Ӏомадай, мел болаш да цун, деза долаш да цун. Цу тӀехьа дуӀа ду, аьле, пайхамара, цун ларах хьадоагӀаш дола дуӀа: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم. Веза хинна вола Даьла, ховш вар хьо ва, къайлагӀа дар ховш вар хьо ва. Аз хьога, Везан Даьла, дех аз хьога, укх шин балхах дар сона дикагӀа дар Ӏа сона далар дех аз хьога. Ӏа сона денначул тӀехьагӀа цу хӀаман тӀехьа са низ кхачийтар аз хьадар дий, низ кхачийтар дех аз хьога, Везан Даьла. وأسألك من فضلك العظيم, хьа йоккха камаьршалах дех аз хьога. فإنك تقدر ولا أقدر, Веза хинна вола Даьла, низ кхоачаш вар, масса долча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш вар хьо ва, цхьан хӀаман тӀехьа низ кхоачаш вац со, ийша ва со. وتعلم ولا أعلم, ховш вар хьо ва къайлагӀа дар. ХӀана аьлча, из хӀама даьчул тӀехьагӀа цун последствеш ховш вар АллахӀ мара мича ва, сона хац къайлагӀа дар, Везан Даьла. وأنت علام الغيوب, къайленаш ховш вар хьо ва, Везан Даьла, аьнна, из дуӀа дергда цо. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. Везан Даьла, е хӀанз аз де лерхӀаш долаш дола хӀама сона дуненгахьа, са дуненгахьа, дингахьа, са балха тӀехьленгахьа последствий сона цунах дика хургйолаш яле, Веза хинна вола Даьла, из де аьттув баккхалахь са, Везан Даьла, атта делахь сона из, цул тӀехьагӀа хьона беркат делахь сона цунах, аьнна, из дуӀа дергда цо. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري, са дингахьа, са вахаргахьа, са балха тӀехьленгахьа сона укх хӀаманах зе даргдолаш дале, فاصرفه عني واصرفني عنه. Из хӀама сох дӀадаккхалахь, со цу хӀамах дӀаваккхалахь, Везан Даьла, واقدر لي الخير حيث كان, из долча метте дика хӀама де лархӀалахь сона, Везан Даьла. ثم رضني به, цул тӀехьагӀа со раьза велахь, аьнна, из дуӀа дар суннат долаш да цу ламаза тӀехьа. Из ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ший хьашт дий, цу хӀаман цӀи йоаккхаргья цо, е хӀама да аз хьогара дехар, Везан Даьла. Нагахьа санна из ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа тхьовра ши дага ма варий из. Цхьан хӀаман тӀехьа цун уйла дӀачӀоагӀлой, АллахӀа болх дӀатӀабилла, бахьанаш хьадергда цо. Нагахьа санна опять хьона юха иштта уйла колебаться деш санна хуле, тӀаккха из ламаз юха де мегаргда. Новкъа долаш дац из де. Цудухьа хӀанз тхьовра вай даь долаш дола дуӀан маӀан иштта е подробно де ца хой, наха, Везан Даьла, аз лерхӀаш долаш дола хӀама, шин хӀамах сона дикагӀа дар далахь, сона укхох зе даргдолаш дале, из хӀама дӀадаккхалахь сох, аьнна, иштта от себя дуӀа дергда-кх цо, дий хьона. Адам, хӀанз Ӏа хьоахадаь дола ши ракаӀат суннат ламаз аьнна дӀадийхка истихарат аьнна ламаз дергда ма аьларий Ӏа. ТӀаккха цхьавола саго хоатт, хьалхарча ракаӀатагахьа, шоллагӀча ракаӀатагахьа, масала, хьалхарча ракаӀатагахьа Суратул-Кафирун, قل يا أيها الكافرون яха сурат дешаре, шоллагӀча ракаӀатагахьа Суратул-Ихлас дешаре, قل هو الله أحد яхаш. Из иштта деша дезий из, е моллагӀа кхыдола сурат? МоллагӀа долаш дола сурат башха долаш дац цигахь. МоллагӀа долаш дола сурат башха дац цигахь. Раьза хилва, Адам, баркал. Адам, хӀанз ламаз вай хьоахадувцаш доагӀаш хӀанз, цхьа моттиг хул-кх, зӀамига бера ламаз тӀехьа дехкаш. ХӀанз 15-ра ламаз долча бера ламаз тӀехьа дехка йиш йий? Бер, масала, мумаййиз долаш, мумаййиз доацаш хул. Мумаййиз яхилга фуд, да, сакхеташ даьнна долаш да бер. Къоастаде хул. Сакхетача шийна яа хӀама яа ховш, шийна арадаха ховш, ший кулг юхьдала ховш, шийна дезар хьада, дӀада ала ховш долаш да бер, сакхеташ даьнна бер да из. Ӏаламнаха цун доазув мишта оттадаьд, 7 шу, 7 шерал лакхагӀа долаш йола ха я из. 6 шу совгӀа, 7 шу ха я из. Цу зӀамигача бера, цунна тӀехьа ламаз де йиш я аьлча, шарӀо могадда цунна тӀехьа ламаз де. ХӀана аьлча, имам Бухарес дийца хьадис да, Ӏамр ибн Салима яхаш кӀаьнк хиннав, كان يؤم قومه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара заман чу из Ӏамр ибн Салима зӀамига кӀаьнк хиннав из, шоай наха, ший юкъе вахаш болча наха юкъе хьалха а волаш, царна имамал деш, ламаз деш хиннад цо. وهو ابن 6 أو 7 سنين. Е 6, е 7 шу даьнна кӀаьнк вар из, йоах, из имамал деш хиннар. Цудухьа зӀамига бера тӀехьа ламаз де йиш я аьлча, шарӀо магадду из, бакъда воккхагӀвар вале, 15-ра ваьнна волаш, балигӀ, Ӏакъил, 15-ра ваьнна волаш, хьаькъале волаш вола саг вале, бер хьалхадаккхар да дезагӀа, е воккхагӀа вола саг хьалхаваккхар да дезагӀа аьлча, воккхагӀа вола саг хьалхаваккхар из дезагӀа да, хӀана аьлча из камил ва, из визза ва, цунна хьалха, цунна тӀехьа даь долаш дола ламаз маьлгахьа дезагӀа хургда. Мегаш да яхе, бер хьалхадаккха мегаш да. Ну, воккхагӀвар хьалхаваккхар Ӏаламнаха толаш да йоах. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, дукха нийсву-кх кегийча нахага, мехкарашка дукха нийсву ер геттара, ламазгахьа васвасат деш. ШайтӀо цхьацца хӀама дагатувсаш а. ХӀанз из мо моттиг шийна нийсъеннача тӀехьа фу де доагӀа аьнна, иштта хаттар дар-кх вайга. Васвасат деш. Ламаз эцаргахьа дале, ламаз хьадергахьа дале. Масала, да, ламаз саг деш воаллаш хилча, из васвасаташ дӀадоахаш, даиман саго муӀаввизаташ дий, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, уж часто дешаш хила веза дий хьона, уж васвасаташ дӀадоалаш. Масала, из моллагӀа из уйлаш дагаухаш хилар, уж васвасаташ дагаух хилча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьнна, оалаш хила веза саг. Ламаза къаьстта хьо латташ хилча, сага уйла керта чу йоагӀа дий хьона, цхьайолча метте сага кара ма ца уйлаш керта чу ахар. ШайтӀано из деш да, хӀана аьлча, ламаза тӀара хьа хушуӀ дий, Даьлах кхерар, ламаза тӀара уйла хьа дӀаяккха а яьккха, цу ламаза маьл хьа эшабе, цу васвасаташца цхьана къувса хала ма хулий. Цхьаволча сага дий хьона, багах дӀаала кхераш долаш дола дош, уж уйлаш дагайоагӀа дий хьона. ТӀаккха цу саго сагот дергдолаш, цунна гӀайгӀа ергйолаш, цун ламаз маьл боабергболаш, шайтӀано цел из йолаш деш долаш дола хӀамаш да уж. Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, асхьабех цхьа саг тӀа а вена: «Ва Даьла Элча, тхо саг ламаза латташ хилча, хеле уйла керта чу йоагӀа тхона, из тха керта чу дена йолаш йола, из чуелла йолаш йола уйла оаха багах дӀааьлча, лаьтта хьадаьтта Ӏочудаххал, иштта хул хьона, тхо дӀаала кхераш йола уйла керта чу йоагӀа тхона», аьнна, пайхамарга асхьабех саго хаьттача, Элчано цунна жоп луча хана аьлар: «ذاك شيطان يقال له خنزب», аьнна. ШайтӀа да из, аьнна, аьлар пайхамаро. Из уйла шоана чукхувсар шайтӀа да, ший Ханзаб яхаш цӀи йолаш, Ханзаб яхаш цӀи йолаш. «فإذا أحسسته», хьайна из юхе а дена цо уйла керта чу кхессаре, «فتعوذ بالله منه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьле алалахь, «واتفل على يسارك ثلاثا», аьрдехьа, ламаза латташ вий, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьле, цкъа аьле, аьрда оагӀорахьа, кхозза хьона, гаьна туг юкъе долаш хьона, туг кхосса, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из хаьтта волаш волча сахьабес йоах, цо яхар, пайхамаро яхар аз хьадаьчул тӀехьагӀа: «فأذهبه الله عني», Дала уж уйлаш дӀаяхар сона, из шайтӀа гаьнадаьккхар сона, йоах. Цудухьа ламаза латтача хана из уйлаш хьона керта чу ерий, хьа мел чӀоагӀа хьона кхераме уйла хьа керта чу ена яле, багах из дӀаяхаш хьо веце, уйлаш чуухийт шайтӀо. Цунца хьа къувсар а, цу уйлашца цхьана хьо къувсаш хилар а, «وذلك صريح الإيمان», иман, белггала иман да из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж уйлашца цхьана хьайна хало еш хьо къувсаш хилар а, иман хьа дизза хилар, хьа белггала хилар, белггала иман да из. Цудухьа из ламаза латтача хана из уйла керта чу ерий, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьле, аьрда оагӀорахьа тугашка кховса, из суннат да, цудухьа уж уйлаш дӀаяргья. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. الله أعلم. Баркал хьона, Адам, вай программа чакхйоалаш тӀехьара ламазаца хоттаденна доацаш цхьа хаттар дар, хӀанз-м тӀехьарча заман чухь-м кӀезига гаьна даьннад из хӀама, хӀаьта а леладеш а, Даьллахь, сона чӀоагӀа пайда хилар, цох дарба хилар аьле, оалаш моттиг нийсву, дов дехкар. Из да-кх дов дехкар. Цхьаволча саго оал, из дов доацаш тӀехьа цӀаьхха хӀама мукъа ваьнна, цхьа хьапаргӀатваьвар со аьле, Цхьа хӀаман царна Ӏеха луш наха из мо моттиг лелаю. ХӀанз из мишта да из белгалде вайна динагахьа? Вай мехка дукха даьржа хӀама да из, хьалха дукхагӀа дар из, хӀанз а из долаш моттигаш, из дола дехкаш бола нах болаш ба. ТӀаккха хьона цу дола дехкача нахага, миччара вале а из дола дехкаш йолаш саг хьалъяха а лехе, цунга дола далийта сона аьнна, ший кулг дӀа мел тохаш долча хӀамах, ше хьа мел деш долча хӀамах дола дехкаш а цхьа букъанца цхьа помешанный болаш лелаш нах ба вайна, дий хьона. ТӀаккха цудухьа из дола дехкар шариӀато хьарам деш хӀама да из. Эггара керттера дар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, пайхамара йоӀ ФатӀимата из дола дехкад яхаш дола къамаьл дий, вӀалла бух болаш къамаьл дац из. Из мишта арадаьнна къамаьл да хац сона, Элчан йоӀ ФатӀимата дола дехка дац. Цхьа из да, шоллагӀа дар, из дола дехкар Ӏияфат яхаш долаш да, цу баба чу, цу раздела чу доагӀа из, цу глава чу доагӀа из. Из Ӏияфат хьаадда вай. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت», аьнна. Ӏияфати, тӀаркъи, тӀийрати жибтах да аьнна. ТӀаккха из Ӏияфат яхар фуд аьлча, Ӏияфат да дӀа Ӏарбий Ӏадат хиннад, дӀа гаьна тӀа дагӀе цхьа оалхазар, хьалхьоаде эккхадеш хиннад цар из, цхьа хӀама де, масала, базаре воал, наькъа ваха воал, саг йоалае воал, цхьа планировать деш цхьа хӀама хиннад. Из оалхазар эккхадеш хиннад цар, нагахьа санна цар из хьоадаь эккхадаьчул тӀехьагӀа из аьттехьа гӀетта дӀадоде, ше де лаьрхӀа хӀама хьадеш хиннад цо. Из оалхазар аьрдахьа дӀадоде, ше де лаьрхӀа долаш дола хӀамах из во примет лаьрхӀа юхавоалаш хиннав из. Масала, хьалхашка дӀадоде гӀетта, ше де лаьрхӀар хьадеш хиннад, юха тӀехьашка доагӀе из оалхазар, гӀетта тӀехьашка дӀадоде, цунах юхавоалаш хиннав из. Из Ӏияфат цу дакъа чу доагӀаш да, е дола дехкар цунах. Укх сахьата хӀанз из белгалдергда вай. ТӀаккха пайхамара хьадисага из Ӏияфат тӀаркъ яхар дий, тӀаркъ яхар, цхьа иштта чакх хьона такаш Ӏохьокхаш хиннад цар гӀумра тӀа. Цар каханаташ бий, колдунаш, иштта гӀумра тӀа дукха Ӏохьокхаш хиннад дагар ца деш такаш. ТӀаккха шиш боабеш, дӀабоабеш хиннаб уж. Царах нагахьа санна биссар хьона, последний биссар шиъ хуле, Ӏайха де лаьрхӀа хӀама хьаделахь, базаре воале, базар, саг йоалае воале, аьттув баргба оалаш хиннад. Нагахьа санна шиш боабеш, из боабаьчул тӀехьагӀа биссар цаӀ хуле, Ӏайха де лаьрхӀар ма делахь, аьттув баргбац хьа оалаш хиннад. Из хиннад, из тӀаркъ яхар шоллагӀа да, хьадисагахь пайхамара аьннар. КхоалагӀа дар, ва тӀийрат яхар фуд аьлча, хьахеза долаш дола дешах, е хьабӀаргадайна долаш долча хӀамах, из во примет я аьле, ше наькъа араваьнна вале, никъ хургбац аьле, юхавийрза чувоагӀаш, из хӀама, из Ӏияфати, тӀаркъи, тӀийрат яхар, из жибтах да из аьнна. Жибт яхар фуд аьлча, из صوت الشيطان, шайтӀан оаз я из аьннад пайхамар, ер Ӏаламнаха. Из Ӏияфат, тхьовра вай дийца долаш да, из оалхазар эккхадари, из гӀумра тӀа колдовство еш, из каханат леладеш, из такаш хьекхари, из хьахезача хӀамах, бӀаргадайнача хӀамах во примет лаьрхӀа саг юхаверзари, жибтах да, шайтӀан оазах оаз я из аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта хьона шайтӀан оазанах лоархӀаш да, пайда боацаш саго деш дола къамаьл, лекхаш йолаш йола музыкальни инструменташ, дӀа сцена тӀа болаш лекхаш дола иллеш, керастал деш долаш дола къамаьл, шайтӀан оаз я из, массадарг из шайтӀан оаз я из. Цудухьа цу Ӏияфат, аз хьадис деррига хьадоаладир аз, но цу Ӏияфат дакъа чу додаш да из, хӀана аьлча, из дола долаш вола саг вий, масала, со дарба деш йоал оалий цо. Масала, цу кхалсаго, со хургдола хӀамаш предсказывать деш яц со. Дарба де йоал со оалий, масала, яха-яха цо цӀилтӀаргаш йоагаеш газплита тӀа кхийсаяр аьнна, е тух Ӏотхийсадар газплита тӀа хьона къарс-къарс яхаш лелха-лелхаш, тух кхийсадар аьнна, из дарба дац, из Элчано хьийха дарба дац. Из дарба дац, из бокъонца долаш дола каханат, колдовство я из. Дарба деш хилча, да, бӀаргийна кхыдолаш долча хӀаман цига рукъят еш. Цига ший кхыбола никъ ба цига ший. Цхьа дарба дар из дац. ШоллагӀа дар, хьалла цӀагӀа хьона цамогаш хинна вижа волаш вола сага, цун хӀама баьннаб, дола хьалдоале, е зӀамига хуле, цун хӀама баьннаб, цун бӀарг хиннаб яхаш хьо воале, хьона мишта хов цу цӀагӀа уллаш вола сага, уже къайле хов сона яхилга ма дий из. Шиъ, кхоалагӀа дар, дола эггара хьалха Ӏодистачул тӀехьагӀа нийсхул, цкъаза хьона юха из дола дистачул тӀехьагӀа хьалдоал, юха из дола дистачул тӀехьагӀа лаьгӀлу. ТӀаккха хьона из каханат леладеш волаш волча сага, цу сага шийна ца ховш а, шайтӀаш гӀо ду цунна. ШайтӀаш гӀо ду цунна. Цудухьа, масала, дий хьона, яйна хӀама корайоагӀаргья, е новкъа хьо воде никъ хургба хьа, из хатта дӀатӀавахав саг, са яйна хӀама корайоагӀаргья, воде никъ хургбий са, базаре воал са, базара аьттув баргбий са, аьнна, е масала цхьа къаьстта цхьа саг йоалае воал со, аьттув боабий са из йоалае аьнна, хургдола хӀамаш да уж, АллахӀа мара ха йиш йолаш хӀамаш дац уж. Из аьнна саг тӀавахачул тӀехьагӀа цу сага дола хьалдаьлча хьона хьа никъ хургба, е дола хьалдаьлча хьона Ӏа йоалаеча сагах хьона беркат даргда, дола зӀамига делча никъ хургбац, е из ма йоалаелахь яхаш, из къамаьл деш яле, из къаьстта хьона тхьовра вай дийца долаш да, цу кахӀанат, из оалхазар эккхадар дий, цу чу доагӀаш да из, цу дакъа чу. ТӀаккха къайле хов яхилга да из уже. Хила дарба де валаре, къайле хов сона яхаш долаш да. Дарба де саг, кхалсаг яларе, къайле долаш да хӀамаш хов сона яхар вӀашкаэдий, цхьадар дика хул цунна юкъе, цхьацца долаш, Везан Даьла, дарба делахь сона яхаш, цхьа хӀамаш ма дувций цо. Леладеш волаш бола болх хьарам ба дий хьона. خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا йоах. Хоза Ӏамали, во Ӏамали вӀашкаийя яхаш Къуръан аят да-кх дий хьона. Цудухьа из дола дехкар хьарам да, валлахӀи, шеко яц, хургдолаш дола хӀамаш дувцаш хьона, дола хьалдоале никъ хургба хьа яхаш, из къамаьл деш, е базар хургья хьа яхаш, из къамаьл деш, из дола дехке, из хатта вахар, из дехкар хьарам да, из хатта вахар хьарам да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم. Цигача уже хьона из мича чудода, кахӀанат дакъа чу дий, цу чу дода из. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا, хьеша саг ва-кх из. Лоацца аьлча, хьеша саг ва-кх из. Хьеша саг волча ваха-ваха, فصدقه بما يقول, цо аьнна долаш дола хӀамах тийша-тийша, да бакъ лув из, да ма нийса хьааьлар цо из аьнна, цунах тийша-тийша чувена волаш вола саг, فقد كفر بما أنزل على محمد. Мел кхераме хьадис да из. Мухьаммадага Ӏодоссадаьча Къуръанца керастал даьд цу саго, аьннад пайхамаро. Хьеша саг волча ваха-ваха, къайленаш хов сона яхаш вола саг. Дола дехка из саг яле, масала, хургдар хов сона яхаш. Цо дола дилла дале, масала, цунга хӀама хаьтта-хаьтта, цох тийша-тийша чувена волаш вола саг Мухьаммадага Ӏодоссадаьча Къуръанца керастал даьд, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахь, из дийцар Абу Дауд ва. Цхьаькха хьадисагахь: من أتى عرافا فسأله عن شيء. Хьеша саг волча ваха-ваха, ер саг бакъваь чувенар ма вий. Цунах тийша-тийша чувенар. Тешаш ма вац со цох, хӀама хатта гӀоргва-кх со цунга аьнна. Тешаш вац хьо цох. ХӀама хатта гӀоргва со аьнна, хьеша саг волча ваха-ваха, цунга хӀама хаьттача, йоах, لم تقبل له صلاة 40 ليلة, 40 дийнахьа Ӏа даь долаш дола, 40 бус Ӏа даь долаш дола ламаз Дала къоабалдаь дӀаэцаргдац хьа. Пайхамара хьадис да, сахьихь долаш. Ламаз хьона тӀера Ӏа дожа яхилга дац из, ламаз хьаде деза хьа, из хьа декхар да, но цу ламазах Дала хьона маьл лургбац бе. Цудухьа Ӏарраф вале, кахӀин вале, хьеша саг, къайле хов сона яхаш болаш бола нах бий, цу юкъе шоашта ца а ховш, дукхагӀа долча хьалехьа, уж дола дехкаш бола нах чулег. Цудухьа цу мо болаш болча кхалнаха, царна тӀалатташ мар вале, царна доал деш волаш вола вали вий, цун декхар да дий хьона, човхаяь из саг соцае. Човхаяь из саг соцае. Бокъо яц из, уж хӀамаш леладе. Царга хӀама хетта ахар бокъо яц, царга дола дехка аьнна ахар бокъо яц дий хьона. Дарба цар ду аьлча, цар дарба дац. Цох хьабала пайда бац. Пайхамара йоӀ ФатӀимата из дийхкад яхаш дола къамаьл, деха къамаьл да. Цудухьа царга хӀама хаттар كبيرة من كبائر الذنوب. Царга хӀама хаттар доккхагӀа долаш долча къинойх къа да. أما تصديقهم, а цар хӀама хьааьлча, хургдолаш дола хӀамаш цар къайленаш хьайийцача, бакъ лув уж, да ма нийса хьадийцар цар из аьнна, царах тийша-тийша саг дӀавахар, из куфрун, дина чура аравалар да, аьннад пайхамаро, пайхамара хьадиса шархь деча Ӏаламнаха дий. Цудухьа дола дехкар хьарам да, царга хӀамаш хетта мегаргдац, дола дехкаш болча наха, тӀалаттача наха шоай кхалнах совцабе беза. Хьай бе дола гата Ӏодилла ала, хьай тух Ӏооттаде, хьай марли Ӏодилла. Даьла раьза хилва хьона, Адам, баркал. Вай къаманча АллахӀо лорадолда вай цу хӀамах, амин, дика хӀама хьаде аьттув боаккхалба вай. Баркал хьона хьавара, хьай низ ма кхаччалца иштта хаттараш тхона иштта хоза белгалдара. АллахӀ раьза хилва хьона. Маршалла лейла. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дохьаш да шоана. Лакха волча АллахӀо вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.